Абон Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты ацыд тымбыл стъол видеобастдзинады фӕрцы. Тегераны университет ӕмӕ Ираны Евразиаг иртасӕн институты минӕвӕрттӕ цӕгатирыстойнаг профессортимӕ ӕрныхас кодтой фидӕны наукон, гуманитарон ӕмӕ культурон ӕмгуыстадыл. Тымбыл стъолыл архайдта Цӕгат Ирыстоны университеты ректор Огъуаты Алан. Зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирайнаг культурӕйы центр байгом 2014 азы. Ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕнынц Тегераны университет Аламме Табатабаимӕ. Ираны студенттӕн вӕййы фадат сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты студенттӕн та Тегераны университеты. Уыимӕ ма студентты бон у лингвистон практикӕйы хуызы Иранмӕ ацӕуын. Предлагаются совместные проекты, да, совместные, может быть, грантовские какие-то проекты, исследовательские, ну, научные. Обсуждение перспектив сотрудничества в научной, гуманитарной, культурной сферах.